sagid halin sa may Metro Manila. Ang oras ta alas 8:23, no? Mga kabiyanan, kadya uso ang trangkaso, uso ubo. Ano gina inem kag ginatumar ka taho? Uso lanag, may katel, may pilas. Ano ginabanyos da? Roming Antonius Miracle Oil gakayom dayon kagaaya dasig. Ha? Kung baka day hindi ra makapanaw, hindi bangon, hindi tindag. Ha? Ano ginagarong da? Roming Antonius Miracle Oil makapanaw sa pagkasunod adlaw. Inuuras lang gani. Ha? Inuuras lang. Oh. Tapos manok may kulonggo, matanan, dikmokra, gasipon, gasiburo. Ha? Ano ginapainom nyo? Para sa sapat na ganito dyan, pwede rin. Roming Antonius Miracle Oil. Para sa kutiman nyo nga ayam di magkano at gana, ginalanat, ginatrangkaso. Ha? Tanan-tanan nga sapat, ayam, kuti, tanan, basta may kaktal. Ha? Ano gamit nyo? Roming Antonius Miracle Oil. Kon kamo banwa kasakit busong, ha? Kag amoman gasuka dugo, kapamuson dugo, tapos ga irregular menstruation nyo, may cyst kamo, may tumor, ano maintenance nyo? Roming Antonius Miracle Oil gatunaw. Tanan nga banag, tanan nga tubo sa lawas, tanan nga gaprangoy, kag gaprangoy, oy, amo dyan banyos nyo, ayad mga kabyanan. Why rin gitipili ang dang ipikto na mga pinalangga nga matang promati, bisan ang lawas yung na mabilwang sa kahalayon bulo na. Arthritis nyo, rayuma nyo, mga pinalangga nga mga tag para mati. Ha? Para sa COVID, ha? Para sa tanan nga kagaw. Dasig magpatay, tanan nga kagaw, mapaparasite, mapa-virus, kag mapabakterya. Ang nami kay nagarabong inyo buhok. Kato dya kalburo ko, nga turubo, na ura ko ganila ginabanyusan kong isa. Ang buhok ko, tapos nagaputi, ang puti nyo nga buhok, nagaitem. Na amora mga pinalangga, nga tag promati, dali lang mabaligtas, dilig lamang mabuhay after this. Maayong nga balita sa tanan ng mga nag-aalaga sa kasapatan. Kaparehos ang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga maiyara nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Mayara siya ng multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's Vita Plus mabakal sa mga masunod ng poultry supply diya sa Banwakang Ulasi. HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulod Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ang mga poultry supplies diya sa probinsya kang Antique. Okay, balik ta sa ito pangalagad mga pinalanggang at tag paramati. 27 minutos nakalipas sa tak na nga alas 8 sa aga. Ha? Mga kabyanan, istoryahan tabla sa atang pagbalagad. Na? Ang tag polis blanay nga si Leopoldo Rojo. No? Kadya at large yapon gali ang tong animal nga polis na to. Ha? Ang primero ng hambal sa Chief of Police kang Oton Pinpi nga si Police Inspector Pancha nga nakaagi lang kuno tana banwa sa lugar nga may insiro. Ha? Bawa pulis ka o nag-agi ka ura mo gindakop. Ha? Arigto ka sa nasamitang lugar may insiro. Kung nag-agi lang ka to, anot nga ura mo ta na ikaw nagdakop? Dapat ikaw nagdakop. Anot wara mo gindakop?
Hindi bla? Supposed to be na mag-administer kang apprehensions. Anong klase ka rason niya man? Karon, at large tana, ang rason ko no, nga andat wala tana nagawa, bagad nagakabalaka tana sa ana seguridad. Pero ginaano ka, wow, kung magpakita ka, may manukot ka utang mo. Mga kabiyanan, ano naman klase drama yak policeman? Una to, nagagi ka lang. Kaya hindi ka mag-surrender, kagat-large ka, awal. Awal ka, ay nakakablaka ka sa imo seguridad. Ano matabok ni mo kung magkita ka? Mo niya matao nga matapos nga di ba nag-viral to? Makan ni mo nga bit-bit na chinilas naga aso ang kahon agi naga labot pa sa punto nga hulog sa kahon laga na. Mga kabyanan may man kauli andot nga ura mo ginpinsar ka to nga mahimo nga kung madakpan ka o kahianan gle. Amo dya sonda nyo si Police Corporal Leopoldo nga Rojo assign sa may Iloilo City Police Office nga nadakpan to nga nag-intra sin zero sa barangay Kagbang, Oton, Iloilo. Alas 8:31 sa atat baro kapag pangalagad ang Iloilo City and Iloilo Province umpisa rumaan adlaw iga-declare mga kabiyanan iga-declare nga iga-declare under ECQ, Enhanced Community Quarantine. Wow! Tanan nga negosyante ka negosyos lilo to pangayo ka bulig panwa sa IITF hindi lang pag-aprobahan ang nasambit nga classification kay man kung ECQ noy isinotabik mabakal kabligya mo yung rati kalagaw kinahanglan ng syudad City of Iloilo kang 150,000 packs every day sa DSWD. Mga kabiyanan, kung haruson pa lang tanan negosyante Iloilo, hindi sugot git may pinalam naman ang syudad sa ECQ. Kaya kung ECQ kadya nakraka go tao sa syudad galagaw. Kung ECQ mo jasos daw Biyernes Santo naman yang ang katawhay kang trapiko katawhay kang syudad mga kabiyanan haros tanan tao ra galagaw. Bag-o lang sa nakaburbutwa tong ibang ang mga negosyante ito daw bag-o lang korumpisa uman butwa. Kadya balik naman mga kabiyanan. Ang the rest nga lugar sa Western Visayas ipaidalam under sa MICO Modified Enhanced Community Quarantine na abay ang probinsya kang Antique. MICO Modified Enhanced Community Quarantine umpisari sa rumaan nga adlaw. Ay nako. Wara gyapon ti mihay kag mihoy ang pagpanaog kag
Ha, kaso kang COVID sa Iloilo kag sa syudad. Ha? Sa Antique, ragya 416 naman ang kaso. Naba rin dya kato kang liga darwa kasmana. Kanya nagsaka naman kaso kang COVID sa probinsya. Balik ta sa dili lamang magbuhay mga kabina sa tagapag pangalagad pagkatapos lamang kang piraka importante ng mga pahimalo. Paliyog, standby. Ano na ang pinakabago at epektibo na herbal supplement? Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, at nagabalansi sa mga sistema sa aton lawas. Ako si Jim. Bilang estudyante, sa ako kag pressured ako kada adlaw. Naganubo ang akong enerhiya tungod kulang sa nutrisyon kag vitamina. Pero sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, nagpagsik kag nag-uptake ang akong memorya. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose Antique, kay mga parmasya, kay mga butika malapit sa inyong lugar. Yes! Dahil nailawas mo I will grant your 3 wishes. Wish ko to have a glowing skin. Second, I wish to have a whiter skin. And lastly, a younger looking skin. Aloka ka girl ha? Try mo kaya ang Beautiflex with Ripple Whitening Actives. Glowing skin, whiter skin, younger looking skin. Gusto mo yun? Gusto ko yun! Beauty with Beautiflex soap with triple whitening actives. Also available, Beautiflex soap with moisture magnet. Nuns Herbal Capsule. Ang hypertension sa high blood pressure kag ini ang nagatulod sa malala nga komplikasyon kag nagapasaka sa risko sa heart disease, stroke kag mahimo ikamatay. Kalabanan sa high blood pressure wala sang signs o kung symptom kibuton ka na lang nga ginatake ka na. May ara man ini simptoma nga tuman kasakit sa ulo pagkakabusang paginawa kag ginasumbo ka pa. Kung nakahibalo ka na nga may balatian ka na sugong sili, hindi namang duwa-duwa. Magtumar na sa Nuns Herbal Capsule. Nuns Herbal Capsule nagabulig sa dugo nga hindi maglapuyo para hindi magpundo kag magbara sa imong kautan. Nuns Herbal Capsule wala sang side effects. Ang tawo nga nagaedad, family history, overweight, o kung obese, hindi physically active, damo sang stress, kag permilang kapoy, hindi malayo nga makaangkon ka sang high blood pressure, gani, samtang timprano pa, magtumar na sa Nuns Herbal Capsule. Pabakuro ng resistensya, kag ikaayong lawas, mag-Nuns Herbal Capsule, mamakal sa mga butika. JGY Agrivet Supply. Ang JGY Agrivet Supply makita sa Purot 2, Centro Sur, Colas Antique. Ang JGY Agrivet Supply nagabaligya kang mga kalidad ng mga feeds. Patas kang baboy, mano, ayam, kag isda. Bukat lang feeds ang ginabaligya. May mga bulungan para sa inyong mga kasapatan. Te, ano pang ginalat nyo? Balidan kag magbakal sa JGY Agrivet Supply. JGY Agrivet Supply. JGY Agrivet Supply. Honey, I'm home. Naman naman ang asawa ko. Honey, thank you sa pagmamahal mo, ha? Siyempre naman. Honey, tulog ng mga bata. Tara na. Sa kwarto? Kahit mabuting na ang pagmamahal at tumatagal. Drive Max Adult Herbal Capsule. Tatagal ka ba? Abrigada Prada. Sa wakas, nasa merkado na ang kapsulang sadyang ginawa para sa mga kalalakihan, sex enhancer, natural solution sa erectile dysfunction at iba pang sexually related malfunctions. Megaman, tiyak tatagal ka hanggang sa rurok ng iyong pagkalalaki. Megaman, pure and natural herbal na pumasa sa masusing pagsusuri ng FDA. Certified, no negative side effects. Megaman, tibay at lakas hanggang bukas. Megaman, mabibili sa inyong mga suki-butika. Balik kita baro sa atong pagpangalagad gayimaw sa atong sa atong palatuntunan ang diyang Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule amo man diyang ginagamit ko kag ni Lolo Tasyo. Ganami ang pamatyak mo, ganami resistensya nyo. Ginapasaka ang inyong immune system kadya, ha? Ginaboost gid ang inyo
immune system. Agad hindi lang basta-basta matapikan kamo kang balatian, ha? Kag ang tanan nga sobras lawas kinabuhinan, ang tanan nga kulang sa lawas kinadugangan. Kaya ang tanan nga sobras lawas ra kundi maaari Dios sa balatian gid ra nga ang padulungan, no? Toxic bera. Kag mga kabyanan, ha? Ang diyang evergreen herbal capsule, ang tanan naman nga kulang sa lawas, dugangan, no? Mga pinalanggatan pramati, like mga vitamins and minerals, ginadugangan na dya. Agad nga, hindi kamugid magbalatian. So, kung mag-inam kamo kang evergreen herbal capsule, mga kabyanan, ang tanan nga kulang nga vitamins, dugangan na to, ang lawas ta kung magpangsyon ra kinanglan na gagamit man ka vitamins mo. Di kung kulang vitamins, ano gamitan na kung nga masakit lawas nyo. So, tumar ka mo kang evergreen herbal capsule, no? Amo gidra ang angay gid kaninyo, mga kabyanan, ang evergreen herbal capsule. Okay? Okay. Gaymaman sa atan banwa nga pangalagad ang Elas Bike Shop. Ang Elas Bike Shop napahamtang sa barangay Lamputeng. Kung magbakal kamo kang mga bisikleta, mountain bike, diyan kamo gid bakal, ha? Nami ang kalidad kang handa diyan nga mga bisikleta, noy. Okay? Kag may bagsak presyo dyan, tanan nga spare parts dyan man mabakal. Simat Ongon sa Ongon, sa Jimat Auto Repair Shop, Regiano sa Sentro Norte, pagwa sa barangay San Juan. Kung magbakal kamo dyan kag magbakal, pagpakidaan kamo kung ano guba kanyo sa rakyan, idyan kamo gidar agto. No? Okay. Ang tumandak marketing nga baligya tanan nga hardware, tanan nga machineries generators gamit sa panguma kag pangisda Mr. and Mrs. Lonibic Picasso ang tagiya sa Sentro Norte sa highway. Gaymaman si former SB and now Municipal Administrator Condrado Mayo, basta serbisyo publiko Condrado Maayo. Gaymaman sa papalagad ta, ang diyang si SB July di makuta. Si SB July tandes diyang SB. Bisan anong oras ugoon nyo, tandes kaya magpati kung ano gusto ng tumanan. Basta mabuligan na kamo. Si SB Mami Pilar Alosila may pagulikid gid sa mga constituents na kagtandes. Magimo kang ordinansa ragya sa kulasi kag amuman limog kang kababainhan sa Sangguniang Bayan. SB Boy Ala Alarcon gusto na may kasulayan ang pangginawita ragya sa banwa ka kulasi. Mabinurigan kag mabinugnohon. Si Mayor Joji Lumugdang nga kohon kooperasyon gid ang kinahanglan nagadasig natin malabot ang kauswagan. Alas 8:42 sa aton banwa nga pangalagad sa palatuntunan ang sabat sa likod ng mga isyo kag ang mga balita. Mga kabayanan, sa piyak kabahin, mga pinalangga nga matag paramati, tawan tabladya karon pagtamada sa aton nga pangalagad ng abyanan. Kay ang diyan bala kun magagtob la kamo diyan sa may kwan, sa may Bakong River, may gin report diyan kuno kwan diyan channeling channeling mga pinalangga nga mga tagparamati. Channeling kun garit channeling kao hindi lang
iibahan mo ang agi kang tubig tapos ang ihud-hudan mo blatong baras sa lugar nga hindi na bulan mo to ang baras nga kaharang sa bag-o na nga aragyan kag ang baras ijan mo itampok sa ginaagyan na nga una na para mabaganasan ti ang katatabo dyan kundi tapan ang suba mga kabiyanan ginakot-kot kang bako sa tenga ha tapos ang kinutkutan na ginabutang na skilid ngagakwan blag ano tawag ka dyan ang kinutkutan na blag butang na skilid dyan skilid na lang daw bukid mo ang kinutkutan ka bako now ang tong kinutkot na stenga kundi ang kinutkot na rin to stenga dalam rin ang tong ginkutkot na rin nga baras nga gibutan na skilid ginahakot pagid bay kundi indaron now kung magbaha noy totoo na amo dya bagkan tipiktig nga klase pamagi ka rin sa niling mo kundi kutkuton mo stenga ang may magyan klanabra matabunan magyapon na nga ang ranging kutkutan mo to ang rit sa niling tana nga halinan mo ang agi kang tubig no kag ang tong delikado nga pwede agyan na dito mo naman itambak kaya yung problema kaya ang baras na ragyan kutkuton yung stenga ang tinambak nyo nga baras kinabuol nyo man tanadayon kag ti ano pulos ang buho nyo stenga nga rahi malanaban ran ma tabunan magyapon tanak baras ran antebla kung nyo kumutigan kung trukan yut ang sitwasyon trukan nyo blato yun kinikut-kut tanda daw kikalugan na stenga so kung magbaha ran Israya tabunan man nagyapon mga pinalangga at tagparamati tiraan ang tong ang tong lugar nga gusto mo hindi magyan amutot na to ang ginkot-kot mo rigto mo radto ibotang na amo rang nitsaniling prasbi kung nag-agi ang tubig kilid kung magbaha rigtor gaagi gatipag ang kilid kang pangpang na ipednan mo ran kag kurkutkutan dya sa atmuan mo karagyan ha mga pinalangga nga mga tagparamati natanang toyo tanarit sa niling darahakot baras ton hara aduran yung nabuol ang baras ha mga pinalangga nga mga tagparamati ay karon ginkutkutan da gang stagnant na mga pinalangga nga mga tagparamati ha kay ritsa niling kablang kag makutkot ka digya kapas puno o suba nagkurkutkot dito blak mo nagkutkot punta to ayon rapid tres bye bye unidugang dalam na dyan sa puno ran paano para nga makaproteksyon kag makabulig sa mga manguma kay hindi kasaka sa ba ay